Maka deungoe beurot. Ya, dah. Nyoe terutama ureueng inong, lheueh nyan para nelayan yang sangat membutuhkan uluran tangan daripada pemerintah dan perhatian daripada pemerintah, baik kaum duafa, fakir miskin, aneuk yatim, nyoe peureulèe perhatian. Cuman uroe nyoe na padum-padum boh hal. Lôn malam nyoe peureulèe dialog ngon ureueng droe. Jadi na padum-padum boh hal, meunyoe lawét nyoe kureueng perhatian mungkin terhadap pemberdayaan terhadap ureueng inong. Peue nyang harôh tabantu terhadap ureueng inong? Ulôn tuan jinoe bak bidang sosial. Jadi, nyang dipakron di Banda Aceh peue ni? Nyang keu bagian sosial, bagian bagi-bagi dumpeue-dumpeue. Nyang keudua bagian lôn. Meunyoe hana deungoe malam nyoe, hana dumpeue bagi. Jeuet meunan? Hah? Neudeungoe? Hah? Meunyoe hana deungoe, hana dumpeue peugah. Karena ilôn jinoe, posisi bak dewan bagian Komisi 6. Komisi 6 bagian sosial, bagian rumah sakit, sosial. Teumpat dibagi mesin jahit inan. Teumpat dibagi modal usaha untuk kios-kios inan. Teumpat dibagi becak inan. Teumpat dibagi peugöt rumoh rehab inan. Peugöt rumoh duafa inan. Cuman le nyang peureulèe lôn peujeulaih bak droeneuh. Lheueh nyan dibagi bom inan cit bak bagian lôn. Nyan le bagian-bagian nyang harôh lôn tangani. Meunyoe gét neudeungoe, lôn peugah. Meunyoe hana gét, ka keuh lôn peugah dua kèe haba. Lôn peusambông haba untuk padum lawa ju ka beureh. Lôn peugah ju, ha? Jadi, kehadiran lôn malam nyoe nyang bahwa sajih keuseumpatan untuk lôn bantu ureueng gampông lôn na. Peu kheueh dalam sarana prasarana, meusé bak padub tanyoe na meuceukeut. Nyoe jalan nyoe harôh ta-aspal. Meunyoe lôn peugah biet-biet sang-sang pura-pura, karena teungoh musém caleg. Meunyoe teungoh musém caleg, mandum jak peugah nyoe meunan lôn, lôn akan lôn peugah nyoe, lôn akan lôn bi nyoe, lôn akan lôn bi jéh. Ilôn hana peugah meunan. Ilôn lôn jak. Meunyoe memang lôn bangon gampông, lôn bangon. Hana payah lôn peugah, lôn bangon cit. Oh, mudah that, Teungku. Oh, berarti meunyoe mudah, bèk piléh lôn laén, piléh lôn dong tu. Jadi supaya mudah tapi. Pakon, sesuai lagèe geupeugah lé abang bae. Peu kheueh nyang na lôn bantu di Dewan Dara nyoe tidak mesti geujak bak lôn. Lam kira-kira nyoe butuh. Bulom nyoe lagèe Bangka Jaya, le ureueng-ureueng gasien nyang peureulèe rehab rumoh. Nyoe bak buleuen limong nyoe na jibi bantuan rehab rumoh 100 boh rumoh. Cuman ho taba rumoh nyan. Pun na roh ureueng droe. Tapi kon rumoh duafa bèk salah rehab rumoh. Nah, nyoe bèk salah. Rumoh duafa na. Cuman dengan kehadiran lôn nyoe, lôn ingin bertatap muka ngon droeneuh. Neusampaikan langsung. Dan na tim lôn untuk yang akan datang. Yang akan datang untuk bisa mendapatkan aspirasi ureueng droeneuh melalui ulôn tuan. Umat keuban cit, keuban cara untuk neujok data. Neujok data nyang bagian rumoh, neupeugah rumoh. Meuseu lôn peureulèe rehab rumoh, na jibi bantuan dalam bentuk barang, jinoe hana ibi lé bentuk péng. Tapi syarat jih beuterdata bak database ureueng gasien. Kana gampông. Meunyoe hana database nyan, hanjeuet. Kecuali rumoh duafa. Nyoe rumoh duafa jeuet. Tapi meunyoe rehab rumoh, modal usaha, meunyoe hana database dari gampông, nyan hanjeuet. Nyan cit lé gampông nyang ajukan bak dinas sosial. Dinas sosial nyoe dikirém u Banda Aceh. Cuma meunyoe hana neuturi dewan, meurumpok. Jah meurumpok. Meunyoe jiôh, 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 bak thon peugah, ka keureuja jiôh. Nyoe pai mana nyang rab ilée? Tambon, Teulinggang, na aneuk sabe, keudeh, na aneuk sabe, na mak, na adék. Nyoe cit yah, meurumpok, bak jalan tadi meurumpok, hana meurumpok rumoh. Jadi, kau yah datang jak rumoh, nyoe peugah. Kadang ilôn teungoh lôn duek bak keudè kupi. Kadang teungoh lôn duek lôn jieb ie dan beda jalan, kai piôh laju. Lôn hana payah lôn mita, karena sering lôn jak Honda. Takheun moto, watèe peureulèe lôn pakai. Watèe peureulèe lôn jak keureuja. Watèe siuroe-uroe lewat gampông, Honda. Hana. Jadi, hai lôn hana masalah. Seulama nyoe nyang troh rumoh lôn, selalu lôn teurimong. Peu kheueh lôn anggota DPR atau tidak. Jadi, di sinan bak posisi lôn na teumpat bantuan nyan. Meunan cit keupada ureueng mujahid, ureueng ceucok, bibi kilang bak teumpat lôn cit. Syarat jih database. Beuna data nyan, lheueh nyan untuk rumoh duafa. Nyoe nyang hana layak lé rumoh, nyang hana jeuet lé tarehab, tacuba bantu. Bak buleuen limong nyoe na keuseumpatan. Lôn, saat nyoe na troh surat dari Ketua DPR nyang bahwa saji pengajuan anggaran untuk perubahan bak buleuen limong nyoe ka yue tamong. Ka diyue tamong, karena buleuen limong nyoe ka ikot palée. Ilôn 6 buleuen teuk bak dewan. Man 6 buleuen teuk. Meunyoe na berlanjut 5 thon, bak tanggai 17 nyoe. Man piléh ngon ureueng droen? Nyang beutôi. Janji lé nyoe. Na janji? Janji utang nyoe. Aduh deh, utang nyoe janji lôn. Beutôi nyoe kan? Ya, tu cukup hayeue-hayeue, seumangat-seumangat. Tapi neupiléh abang lôn. Neupiléh abang lôn. Kureueng bang nyan ijak bak lôn. Nyoe ureueng nyang piléh abang lôn, nyang hana sép nyan na bak lôn tu. Jeuet meunan? Nyoe janji lôn. Bèk jak bak nyan. Meu'ah cakap lé péng lôn péng nyan. Yo, yo meu'ah lé péng lôn, nyan hana péng. Mana péng nyan? Nyan, nyan péng mana lé péng lôn. Nyan meu'ah ureueng nyan. Nyan ka sombong meu'ah cakap lé meu'ah lé, meu'ah bayar. Nyan ijak keu Painun hana wajar. Ingat nyan keu moto saboh. Ilong beko saja ilong. Nyan rayu, maka jih nyoe troh ureueng lôn bi. Kon péng dewan lôn bi. Mai gobnyan nyoe péng bak dewan, tok péng gaji. Nyang beuna? Maka pakon, oh, tajak bak pakon ibi jih. Teuma ibi bak nyoe péng beko, péng beko. Jadi lôn tem peureumeun, karena na péng. Mang hana ngon peue lôn peureumeun. Tapi nyoe lôn peureumeun ngon péng droe, ngon péng rakyat. Keuseumpatan na bak lôn. Ngon péng droe-droe hana yue péng lôn lôn bantu droeneuh. Keunong mantong. Oh, nyan hon, pike-pike droeneuh. Keunong? Neupike-pike droeneuh. Ilôn malam nyoe hadir nyoe lôn dialog ngon syedara lôn. Hana lôn peugah bahasa politik. Saya akan membangun Bangka Jaya begini, begini. Nyan keuneuk peugah haba bangai. Jadi, bèk meunan peugah haba lé. Beulagèe nyoe, tatap muka lagèe nyoe. Nanti baru tapeugah haba yue piléh nyoe. Nyoe peugah haba yue lé tapeugah. Nyoe ukeue nyoe na keuseumpatan bak buleuen limong nyoe. Nyoe bak si Jun, bak Bang Tami, neutulông data. Neutulông data ureueng nyoe nyang keubutuhan rumoh tarehab, tarehab. Na jatah 100 boh. 100 boh jatah mai keu Bangka Jaya mandum. Na jatah Bangka Jaya lôn bi 30 boh dia. Na makan? Ya. 30 boh rumoh untuk neuci mupakat soe nyang paléng beuhak. Jadi bah lôn pasoe nan minggu keue kayue pasoe nan, paléng teulat diajukan tanggai 6 nyoe. Tanggai 6 buleuen 3. Tanggai 6 buleuen 3 ka diajukan. Ilôn tak nyoe terus surat. Bèk teuk hana teu'oh prosedur. Dak gampông pih nyang peureulèe dak bangon, seharusnya keuchik hadir geujak keunoe. Sabab nyang hadir malam nyoe adalah anggota DPR. Demi kemajuan gampông hadir geupeugah peue keuluh kesah gampông, peue kebutuhan rakyat. Nyoe tacoba perjuangkan, peue cit lôn bak dewan. Selama lôn bak dewan kan harus bisa lôn bangun gampông. Lôn bangun kecamatan droe lôn. Tetangga. Jadi meunyoe hana meunan, hana akan maju gampông geutanyoe. Pulang luwa uroe na Jamal. Nyoe cit peugah di gampông Bangka Jaya. U DPR RI yue piléh Jamal di keudè mandum. Kiban, di mana? Saban nyoe hana dipiléh, rugoe droeneuh. Nyang dipiléh laén nyan awak troh. Awak troh keunoe. Pat di Langsa troh. Pat bak Reudeh nyang depan troh. Ka jak piléh droe. Kan putra dia, nyoe barô na seujarah. Barô na seujarah nyang bahwasanya di Dewan Dara barô na calon DPR RI seulama udeb ureueng chik lôn, udeb nèk lôn, udeb mak lôn, udeb abang lôn. Oh, beurangkat tadi, beurangkat kau ureueng gampông droe. Nyoe ka ijak lam keunoe, hai, dipiléh lôn DPR RI beuh. Ijak pèh 20 ribèe. 20 ribèe na jak rumoh, na lejok di sabe, soe nyang na jak rumoh tu. Na lejok kan? Hana meucéh jak keudroe lejok. Ya, Mbak Haji. Jadi, nyoe malam nyoe peugah supaya ureueng droe pih mangat teutu'oh peue fungsi wakil rakyat nyang DPR RI. DPR RI nyoe meunyoe bantu le. Beasiswa bak DPR RI lam sithon-thon na 30 ribèe droe beasiswa. Nyang SD bi péng 700 ribèe. Nyang SMA bi péng, SMP 1 juta. Man na troh lagèe nyoe keunoe? Ha? Hana? Ha, neupiléh lom nonton tu. Teuma uroe nyoe supaya troh neupiléh Jamal. Cara piléh ka troh. Ya, ni. Neupeugah neupiléh Jamal, cara piléh hana troh. Kiban neupiléh tu? Kiban cara, Bang? Ha, lôn peurunoe saja. Ha, ya. Nya, nyoe lôn peurunoe droe dak. Nyoe kon DPR RI mantong lôn peurunoe nyoe. U DPRK, u DPRA dan u DPR RI. Kan? Nyoe watèe neujak bak uroe H, ijok keureutah suara limong ôn. Nyan keuh jai keuh, cukôp jai keuh. Ya, limong ôn ijok. Presiden soe piléh uroe nyoe? Cit neuseuôt droe. Apa Jokowi kau nyan? Hah? Ka, ka. Berarti nyoe nyang göt dipiléh nyan. Ka, ka peugah kan? Ha. Lheueh nyan na gamba senator, yaitu gamba ureueng. Ilôn uroe nyoe hana ureueng jak bak lôn. Jadi hana teujeuet promosi bak droeneuh. Takot lé meunan teuk hana turi droeneuh. Nyang meunan. Tapi nyang meunoe neujak neupiléh, bèk hana neupiléh. Teuh nyang galak. Cuma lhèe ôn teuk musik. Lhèe ôn teuk neukheun bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, neubi ya Allah calon DPRK lôn keureutah warna ijo. Ya, inoe, na teuingat warna ijo. Neucikalon bak keureutah nyang bagi nyan. Ya, ya, contoh nyan neucikalon. Ya, neuntèe buka lé. Sabab meunoe, salah neupiléh, hana rhot keu Jamal. Hana rhot keu Panun, hana rhot keu lôn. Ya, keureutah DPRK warna ijo. Warna ijo nyoe neukalon laju Ka'bah lé padum. Neucikalon lé Ka'bah. Ka'bah kan tinggai, nyan Ka'bah ni sikalon. Ha? Ureueng inong lah, nyang ureueng agam mungken ka carông. Leumpôi Siplôh. Lheueh nyan neuseutôt nang teusoe DPRK, soe? Teungku Haji Saifano. Leumpôi padum Teungku Fano? Ha? Leumpôi Isa. Neukalon Teungku Saifano Leumpôi Isa. Nyang keuh bak nan nyoe teutôp. Meunyoe neutôp bak Ka'bah, hana woe Teungku Fano. Jelas, jelas, jelas. Ka jelas? Neuci kalon lé. Jelas. Cara top di jelas. Cara top bak nan. Ha, cara top bak nan. Ha, neuci kalon nan. Kiban? Meunyoe hana baca meunoe. Ka'bah khanduri. Ha? Neupeuduek nyoe bak Ka'bah. Sabab di top Ka'bah tu, iteubiet bismillah. Ya. Ya. Sabab meunoe, nyoe jameun kan banyak jameun. Jangan-jangan samakan Ka'bah dengan yang lain, karena Ka'bah nyoe miliknya orang mukmin. Ya, tu. Lagu-lagu na malam nyoe keudroe. Jadi, nyoe penting kan Ka'bah meunoe. Apa malam nyoe hana peugah haba politik beudeh hana. Lôn silaturahmi nyoe droe. Masyarakat lôn, ureueng gampông lôn. Lagèe nyoe lôn peugah haba. Cuma, oh, pakon meunan man dewan, man lôn peugah haba soal air, man lôn peugah haba. Cit meunan. Bèk, bèk, aneuk akrab, bèk, bèk. Bèk meunan kan? Bah lagèe nyoe mantong droe. Ya. Nyoe untuk DPRK. Amai nyoe udah piléh Afroji, kiban cara piléh Fakhrurazi. Nyang keu nyoe warna man pat nan Fakhrurazi di mainan. Leumpôi Isa, ya? Ka neutanda? Nyang keu lagèe keureutah suara nyan Leumpôi Isa. Nyang keu nan neutôp. Bak nan lôn. Ya. Yang paling penting. Untuk DPR RI. Nah, yang kuning, kuning. Keureutah warna kuning. Kuning ya, kuning bak ulèe. Yang paling ni, Bapak. Nyoe bagi ureueng nyang na piléh partai lokal, hana meuho piléh di Jakarta. Meuseukan ka ureueng piléh-piléh, u DPRK ka ureueng piléh-piléh. U DPRA ka ureueng piléh-piléh. Nyang piléh u Jakarta meunyoe partai lokal ka hana meusoe piléh. Geupiléh gob gob. Meuseutroh gob geupiléh keunoe u DPR RI, kan? Nyoe ka rugoe. Pemilih inoe di Dewan Para 37 ribèe droe. Sedangkan Jamal peureulèe suara 30 ribèe droe. Sebenarnya jih neupiléh kecamatan Dewan Para mantong ka sép Jamal. Ka sép. Hana payah lapan boh kabupaten tadi. Sabab meunyoe lôn peuék Jamal pih lôn peuék ureueng nyan. Karena jih sikula carông. Na jak sikula Jakarta tu. Beutôi tamong lam pintoe Senayan, watèe buka pintoe Senayan, ada apa itu? Teupeu jaweueb. Bukan bola berdua je. Tetap, oh, saya mau masuk kerja. Nah, oh, SA, nam tuléh SA. Ya. Jadi, Jamal nam tuléh SA. Ya. Jadi, meunyoe Jamal nyoe keuseumpatan bagi ureueng gampông. Teukeudi ukeue na péng teuh taneuk calon lom keu lagi keu lom teuntèe. Di saat lôn na posisi jinoe bak DPR dan bak wakil ketua DPW Aceh, bak P3, lôn pasoe lah. Cuman di saat lôn pasoe dan Jamal, uroe nyoe teugantung bak ureueng droe. Ukeue neutem bantu ngon han sagai. Na pakat bantu? Na pakat bantu? Inyoe tak perlu lagi. Ah, ka beres. Dah. Nyoe lhèe ôn keureutah suara ka lheueh lôn jelaskan. Keu lôn ka lheueh, keu Jamal ka lheueh, keu Teungku Saifano ka lheueh. Harapan lôn, ureueng droe neubantu lôn, neubantu abang lôn, neubantu Teungku Jamal lôn. Cuman, mai kamoe hana neubantu. Lôn bantu. Peue nyang peureulèe lôn bantu? Ya, nyoe ka tatamong dalam sesi tanya jawab. Nyoe ureueng inong nyang hadir malam nyoe, peue nyang peureulèe lôn bantu? Peue neupreh lôn peugöt rumoh rehab, peue neupreh lôn bantu bak péng pemerintahan. Pakriban? Berarti patrol hana teumanyong. Nyoe ureueng inong lé, enteuk baru tanyong ureueng agam. Kiban? Hana gata, cit peugah. Rumoh? Rumoh rehab. Kiban? Nyoe ka siap tapeugah rumoh rehab. Ha. Göt meunan. Berarti permintaan ureueng droe tapeugah rumoh rehab. Jum, jadi jum jeuet teumeunéh sabab. Nyoe cok data ureueng nyoe untuk kompromi lima padu. Bah, segala keputusan na bak lôn, tapi komunikasi lima padu. Gobnyan. Ureueng inong nyang yum kiban? Nyoe meu'ah teungku lôn jak-jak kan? Bah geuh kiban? Kiban? Rumoh rehab. Ha. Jum, cok data. Rumoh rehab. Jadi, untuk Bangka Jaya, lôn peugah rumoh duafa thôn nyoe limong boh. Kiban? Nyoe dari dong keunan. Oh, bang tu dah peugah rehab tentang tu. Ubit péng jih nyoe rumoh duafa rayeuk péng. Ya. Ha, jadi thôn nyoe na jatah rumoh, kon, oh, thôn nyoe buleuen 5 nyoe. Na jatah rumoh duafa 30 boh untuk Bangka Jaya. Kiban? Rumoh rehab, ha, göt. Berarti rumoh rehab jum 30 boh jatah nyoe. Ci sesuaikan. Ha. Ha. Kiban? Ha. Berarti kiban? Rumoh rehab. Ha. Jadi keputusan malam nyoe, ureueng inong nyang ka hadir malam nyoe akan lôn bantu rumoh rehab. Rumoh rehab, insya Allah, buleuen 5 nyoe ka di ACC, buleuen 3 ka geutanjukkan. Untuk neujok fotokopi KTP beutôi. Bèk lé proposal. Bèk lé. Proposal nyan watèe ka na péng. Bèk beungoh nyoe. Lawét nyoe ka beungoh. Iya peugah proposal lé. Lé nyan icok keunan. Jadi tu KTP droeneuh ifoto mantong bijéh ngon nyan. Keu data tu kan. Keu data icok nomor NIP ngon nomor induk KTP nyan sagai tu berarti. Kiban? Hana payah. Ha. Usaha ada guna. Meunyoe meukat, usaha modal na, tapi lam bentuk barang. Man rumoh duafa, rumoh rehab, pih jeuet rumoh bantu barang, pih jeuet. Hana ijok bagi. Ya, nyoe hana ijok, hana ijok nyoe. Ya. Kiban, beusepakat lé, beusepakat lé, kiban cok keputusan ramé. Ha? Rehab. Ha. Kiban? Rehab. Ha, ka jot. Kiban yue rehab. Ha. Jadi tacok keputusan ureueng inong nyang rumoh peureulèe tarehab, tapeugah rehab. Biasa ibantu péng dalam rehab nyan, bèk hana salah 25 juta. Cuma dalam bentuk barang.